Croeso i'r rhifyn agoriadol o gyfres 4 o Podlediad Eryri. Heddiw, da ni'n cael sgwrs byr efo Cawley, sef Prif Weithredwr newydd yr Awdurdod. John, sa chdi'n gallu cyflwyno chydig bach am chdi dy hun a dy gefndir personol gyntaf i ni, sgwel di dda? Diolch am y cyfle i gael y sgwrs yma heddiw. John Cawley di'r enw. Dwi'n gynllunydd siartredig o ran proffesiwn. Di gweithio yn y maes gynllunio am rhy hir paent o'n ers diwedd y 90au, felly ti'n sôn am... Mae gen i ofn mewn i chwarter canrif. Felly dyna di'r maes ath yng nghefndir i. Di gweithio lot yn yr ochr amgylcheddol o'r byd yna. Sawl gwahanol maes yn datblygu ffermydd gwynt yn yr Alban a gweithio'r sector gyhoeddus fel gynllunydd, ac wedi bod yn gyfarwyddwr cynllunio ar rheolaeth tir yn y parc yma am ryw 11 o flynyddoedd, mwrach chydig bach mwy erbyn o'n. Felly, dyna yn fras di'r cefndir a di cael y fraint o fod yn i gael y swydd o fod yn Prif Weithredwr yma ers mis Tachwedd, felly, gyffroes iawn. Be John, tu allan y gwaith, be diddordebau di tu allan? Nifer y gwahanol bethau, really. Yn gyntaf, dwi'n mwynhau mynd allan i mwynhau'r parc yma dwi'n byw ynddo fo. Ac yr awyr gored yn gyffredinol, dwi'n mwynhau cerdded mynyddoedd, dwi'n mwynhau bysgota, ond dwi'n cael llawer amser i bysgota dyddi yma, ond dwi wedi bysgota bron i'r llynnoedd i gyd yn yr ardal yma'n sicr dwi wedi bysgota'r afonydd yma gyd ac mewn gwahanol llefydd yn y wlad hefyd. Felly mae hwnna'n rhywbeth sydd yn cadw fi allan o drwbl, ond fel di dweud, amser di'r peth i bysgota, dwi ddim wedi bysgota llawer yn ddiweddar. O'n i'n feiciwr blynyddoedd yn ôl, yn gystadleuol, i safon eitha uchel, ond ers i mi gael y plant rhyw... Beth i oed y hynna fo'n rhyw 15 mlynedd yn ôl, oedd o beici gorau mynd, oedd ddim amser i treinio am y rhasys ac yn y blaen, felly... dyddi yma, dwi yn pêl-droed ydy'r peth dwi'n hyfforddi tîm ieuenctid Llanrwst. Dwi'n bod yn hyn ers blynyddoedd, dwi wedi cael yr hogia yma ers tîm dan 8, hogia Llanrwst. Maen nhw'n tîm dan 17 erbyn nhw'n, so dwi wedi bod efo'r un tîm am chydig o flynyddoedd. Maen nhw gyd yn fwy na fi erbyn nhw'n, ac yn gyflymach na fi, a maen nhw'n gwyddi nôl ar mi dyddi yma pan dwi'n deithio nhw'n gwneud bethau. So dwi'n gwneud hynna, ac mae gen i hefyd, dwi'n cael pobl tynnu'n nghoes efo hyn, dwi'n tocyn tymor pêl-droed Manchester United hefyd, so dwi'n Manceinion bob yn ail dysadwn yn gweld y tîm yn colli. Briliant. Felly, da ni cael chydig bach o dy gefndir i gweithio i'r Awdurdod. Be di rhai o'r llwyddiannau yn dy rôl, neu be ti'n gweld staff ac aelodau, be di pethau gorau am weithio i'r Awdurdod i chdi? Mae'r Awdurdod, dwi'n teimlo, mae maint yr Awdurdod yn rhywbeth sydd yn gwneud gweithio mewn wych. Mae pawb yn abod i gilydd yma, di'r peth gyntaf, sydd ddim wrach rhywbeth da chi'n gweld mewn cynghorau sir neu sefydliadau mwy. Felly, mae pawb yn abod i gilydd o'r Prif Weithredwr reit drwy'r sefydliad yn gyfan gwbl. Felly, pawb yn first name terms fel petai ac yn gwybod beth yw gwaith nhw. Felly, mae yna fantais mawr yn hynna, dwi'n meddwl. Mae pawb yn dall i gilydd ac y gyfeiriad da ni'n trio mynd ynddo fo. Mae yna gymaint o bobl yma sydd yn arbenigwyr yn ei maes, maen nhw'n angerddol am ei maes, maen nhw wir yn coelio yn beth da ni'n trio gyflawni yma fel parc cenedlaethol. Os da chi'n dod i weithio i'r parc yn gyffredinol, mi fyddwch chi'n person sydd yn mwynhau
yr awyr agored, sydd yn mwynhau'r amgylchedd, sydd hefo rhyw fath o gefndir yn hynna. Felly, ddim pawb, a sy'n rhaid i chi fod o gwbl, ond mae yna ganran uchel o hynna. Felly, mae yna rhyw angerdd, dwi'n meddwl, yn gwaith lot o'r bobl fel maen nhw'n gyflawnio, sydd yn rhywbeth arbennig iawn i weld. Mae gen ni rhywfaint hefyd, dwi'n teimlo, rhywfaint o ryddid, dwi'n teimlo, yn beth da ni'n neud. Mae pwrpasau statudol ni, mae'r gwaith da ni gorfod gyflawni'n statudol, sef pwrpas cyntaf ni wedi gwarchod y gwella y tirwedd, bywyd gwyll a treftadaeth yr ardal, ac ail bwrpas ni o ran gwarchod y gwella, ddim gwarchod y gwella, o ran helpu hyrwyddo bobl i mwynhau rhinwedd arbennig y parc. Mae'r sut da chi'n cyflawni hynna yn eitha pen agored mewn sawl maes. Felly da ni'n gadael bobl fod yn greadigol dwi'n meddwl wrth wneud hynna. Mae fyny iddyn nhw sut syniadau, prosiectau maen nhw eisiau ddod fyny efo. Felly dwi'n teimlo mae yna bobl creadigol yma hefyd. Mae hynny'n rhywbeth eitha arbennig hefyd. Felly dwi'n meddwl rhywbeth arall dylwn ni ymfalchio ynddo fo fel awdurdod ydy y berthynas sydd gyda ni hefo'r gymuned, a'r cymunedau, a'r tirfeddianwyr hefyd. Wrach ddim rhywbeth sydd yn cael ei werthfawrogi mewn bob parc cenedlaethol. Weithio mae'r berthynas yn gallu fod yn rhoi bell, neu ddim mor agos a ddylai fo fod o leia. Ond dwi'n teimlo yn y parc yma, dwi wedi cael yr adborth gan tirfeddianwyr, gan ffermwyr, gan cyngor a cymuned, bod nhw'n gwerthfawrogi'r gwaith yn ei wneud ac bod nhw'n gwerthfawrogi bod nhw'n cael adborth gan ni a bod y cyfle i siarad efo ni am bethau. Felly mae hwnna'n rhywbeth dwi'n meddwl, da ni'n ymfalchio yn fo hefyd a dylwn ni fod yn falch iawn yna. Dwi'n meddwl, ti eisiau oelan ar y ffen efo lot o pethau yna, dwi'n meddwl, mae o'n weithlu reis gyfeillgar a pob dod mlaen efo pob, dwi'n meddwl bod hynna'n dod ar draws yn y ffordd da ni'n cydweithio efo partneriaid mewn sefydliadau eraill hefyd, so i fynd ymlaen o hynna, achos hynna hyn fydden ni'n neud. Heblaw bod ni'n awdurdod cynllunio, da ni'n gorfod dibynnu ar sefydliadau a cynghorau eraill a falle. Felly, wwan, dwi'n gweld bod yna chydig bach o waith am yna ailstrwythuro yr rhaen ucha o'r lefel rheoli, ond unwaith ti'n cael manylu ar yr ôl fel Prif Weithredwr yn unig, be di rei o'r deheuadau neu lle ti eisiau gweld y parc cenedlaethol neu'r awdurdod yn mynd, neu pa syniadau ti eisiau rhannu efo ni ar hyn o bryd? Wel, fel ti dweud, dyddiau cynnar, felly dwi ddim wedi wirioneddol cael yr amser i osod allan yr union weledigaeth ar un o bryd. Jyst ar y pwynt cyntaf o ran gweithio mewn partneriaeth, 100% cytuno. Da ni yn sefydliad eitha bychan. Mae gyllideb blynyddol ni yn gymharol fychan hefyd, wrth feddwl arwynebedd y parc ac yr holl pethau da ni eisiau gyflawni. Felly, mae rhaid i ni weithio mewn partneriaeth, da ni methu gwneud dim heb partneriaid. Felly mae hwnna, mae'n dod yn gobeithio yn naturiol iddyn ni. Does o ddim, da ni ddim yn farus, dwi'n yn teimlo hefo'r ffordd da ni'n neud yn gwaith, da ni ddim yn teimlo bod ni'n gorau cael y clod am bethau cyn gyntaf bod o'n digwydd, a bod yn digwydd hefo partneriaid, a mae'r partneriaid yn cael y clod am hynna, dyna beth da ni eisiau'r gwelliant ar y ddaear mewn ffordd. Felly, mae'r gweithio mewn partneriaeth yn hanfodol bwysig, a mae rhaid i yna barhau at y dyfodol. Dwi'n meddwl un peth wrach sy'n rhaid i wneud o ran hynna hefyd ydy, oes na ffyrdd eraill o weithio, oes na partneriaid eraill da ni heb defnyddio eto, dwi'n siŵr bod na. Felly, da ni'n tueddu wrach i fynd at yr un partneriaid allweddol sydd yn holl bwysig, ond bosib mae'n y bobl newydd, da ni angen cydweithio efo hefyd. O ran prif blaenoriaethau, gallu fod sawl peth mewn ffordd, mae yna gymaint o bethau da ni angen gwneud fel awdurdod. Wrach y peth sydd yn dod i blaen mewn meddwl i ar hyn ydy yr argyfwng natur. Mae hwnna, mae adferiad natur, dwi'n meddwl, mae rhaid i hwnna fod yn bosib yn un o leia o'r prif blaenoriaethau. Mae gen ni bwrpas statudol i warchod a gwella bywyd gwyllt, ac y gwirionedd ydy, dydy yn gyffredinol, mae cyflwr bywyd gwyllt ddim yn gwella. Mae o'n gweithygu mewn sawl lle, neu da ni ddim yn gwybod beth yw'r cyflwr. Mae angen fwy o waith manylu ar
gwaith arolwg ac gweithio allan beth i'r cyflwr. Mae yna nifer o dynodiadau statudol trwy'r parc, a mewn canran uchel ohonyn nhw, does o ddim sicrwydd beth i'r cyflwr, felly mae yna darn o waith tynnu fewn adnoddau fanna i ddallt yna. So natur bywyd gwyllt, dwi'n meddwl, yn un o'r prif blaenoriaethau. Mae newid hinsawdd i mi yn rhywbeth pwysig iawn hefyd, a dwi'n teimlo hwnna'n rhywbeth dylwn ni fel awdurdod fod yn blaenoriaethu. I'r pwynt, da ni wedi creu swydd newydd yn eitha diweddar yn y maes yma, rhywbeth oedden ni'n teimlo, oedden ni'n wan iawn arno fo, felly gobeithio wneud hynna ddechrau y daith yma, da ni angen cymryd mwy o ddifri bosib. Da ni'n gwneud sawl peth, ond dwi'n meddwl da ni'n gallu mynd dipyn pellach yn y maes yma. Ddim just y stwff sy'n ti'n disgwyl ni'n wneud o ran lleihau unrhyw ty gwydyr a lleihau carbon, ond hefyd sut da ni'n gallu ddasu'n bywydau ni i fyw hefo'r newidiadau yma, a cael creu cymunedau mwy gwydyn, creu ecosystema mwy gwydyn, ac mae yna nifer o bethau da ni'n gallu gwneud trwy'r parc ar hynna. So yna ti ddau beth mawr, ond wrach, y trydydd peth wrach sy'n, wel, bosib yn bwysicach, dwi'n gwybod, ond ydy'r ffaith bod da ni'n... Mae rhai pobl yn gweld parciau cenedlaethol fel rhywbeth sydd o fewn perchnogaeth gyhoeddus, sydd yn dan cadwraeth pyr, ac yn amlwg, da ni'n ddim yn byw mewn parc cenedlaethol fel yna, da ni'n byw mewn parc lle mae pobl yn byw ynddo fo, mae pobl yn gweithio yma, a dydy cyfloga ddim yn gymharol isol yma. I gymaru efo y dinasoedd a'r trefi sydd ddim yn bell efo yma, mae'r cyfloga yma yn gymharol isol, felly mae hwnna yn rhywbeth mae rhaid ni barchu hynna, dwi'n teimlo fel awdurdod hefyd, a cydweithio hefo'r pobl sydd yn byw ac yn gweithio yma, ac sicrhau bod y dynodiad y parc yn creu cyfleoedd iddyn nhw, ddim yn creu wrthdaro neu yn lleihau cyfleoedd i bobl. Dyla'r dynodiad creu cyfle, a dwi'n siŵr bod o mewn nifer o lefydd, a wrach mi eisiau dathlu hynna mwy hefyd. So dwi'n siŵr dwi wedi sôn am mwy nag un blaenoriaeth, ond mae ti trin y better o'n o'n. Di, bril, diolch John. No'n ni orffan, ac i di atab hwn fel tisio, da ni wedi gofyn y cwestiwn yma yn blaenorol i bobl, a mae rei di atab a rei ddim, neu di awgrymu mwy na un. Dwi'n nerfus o'n. Ond y gyntaf, be ti'n meddwl sy'n neud Eryri'n arbennig i chdi, ac oes gen ti hoff le neu hoff lefydd yn Eryri? Yn gyntaf, dwi'n meddwl ar y rhan cyntaf, beth sy'n neud Eryri'n arbennig ydy'r amrywiaeth, dwi'n meddwl ar ymgylchedd yma. Mae'r mynyddoedd mwyaf Cymru, y 15 copa mawr dros 3,000 droedfeddi, maen nhw gyd yma'n rhan yma o Gymru, so mae hwnna yn rhywbeth arbennig, ond mae gen ti hefyd coedlanna hynafol, mae gen ti dyffrynoedd arbennig, mae gen ti treithi sydd weithiau'n cael ei anghofio. So mae'r amrywiaeth o'r tirwedd yn rhywbeth trawiadol yma, dwi'n teimlo. Mae'r ffaith bod gen ni wir yr unig barc lle mae gen ti mae'r ddau iaith yma yn ffynnu mewn rhai llefydd, ddim yn pob man. Felly mae hwnna'n rhywbeth iddyn ni ddathlu hefyd. Felly mae hwnna'n rhywbeth sy'n eitha unigryw i'r parc yma, felly a rhywbeth i ddathlu. So dyna di'r ateb i'r rhan cyntaf. I'r ail rhan y gwestiwn o hoff le. Un anodd, mae'r carneddau o hyd yn ardal dwi'n teddu i symud tuag ato fo. Mae'n ardal sydd ddim yn bell lle dwi'n byw. Dwi'n gallu weld Canol Llywelyn o'r tŷ. Canol Llywelyn oedd y mynydd cyntaf eisiau fyny mewn para-drainers pan ma'n i'n ifanc yn yr eira. Paid edrych o'r bordeiniad, neu byddai'n cael ffrau. Ond so dwi wedi cael y cysylltydd yna efo'r ardal yna. Mae'r ardaloedd jyst o dan y carneddaeth, y Cwmeigiau a Llyn-Dilyn, Llyn-Melynllyn, yn ardal dwi'n mwynhau cerdded, a mae'r ci mynd yna efo fi reit aml. Ond hefyd, nes i sôn ar y cychwyn, dwi'n mwynhau pysgota, a weithiau, beth sy'n cael ei anghofio yn y parc yma ydy'r afonydd. Mae gen ni afonydd sydd yn drawiadol o hardd yma. Os ti'n cerdded lawr, dwi'n sôn ar milltir sgwar fy hun, mae'n Dyffryn Conwy, mae topia y dalgylch, mae yna 3 afon mynd fewn i'r prif afon Conwy. Os ti'n cerdded lawr heina rhwng
yr afon Lledr, yr afon Lligwy ac yr afon Gonwy, mae'r tri'n dod fewn i'r prif rhan o'r afon Gonwy. Mae'r tri yna, maen nhw'n llefydd arbennig. Does yn mynediad cyhoeddus yn bob man yno, ond mae yna lwybrau cyhoeddus ar ran sawl darn ohono fo, a mae'r lle yna'n rhywbeth arbennig hefyd. Felly, sawl lle, ond dwi wedi sticio pyn bach i'r patch adra, so, Bril. Diolch fawr ti am dy amser. Mi fydd y rhifin agoriadol nesa eto efo chdi sgwrs yn yr iaith Saesneg i bobl di-Gymraeg gael dod i nabod chdi'n hwmni Alec Young, ond gai jyst diolch chdi am dy amser i siarad fo ni heddiw. Croeso, diolch ti Ioan.